Okay, terima kasih Endu Ara ataupun Mata ti udah macha ayat tadi. Nyadi tadi bacha ayat tu tadi neh, nadai utai ti dunya tu enti da enti nadai utai nyadi di dunya tu enti enda diterima Allah Taala di surga. Reti nya dalam bahasa English there will be no movement on earth unless the Lord allow it. Baka kitai ke besampi au. Kitai besampi-besampi nama kebuah utai enda nyadi. Okey munyi ku Patrick tadi, kadang-kadang utai nya lubah tang kadang-kadang nya lah telana ninga laban Allah Taala enda bekenan. Ditu kitai meda nama kebuah Allah enda bekenan. Bekenan tadi dalam ayat eh, bagi dua bacha arau tadi bagi dua ayat 23. Allah Taala chukup sinu ke orang bansa Ejip eh minta ampun orang bansa Israel laban serebana sida iya. Sida iya pedis, sida nyadi ulun, ukai mina nyadi ulun kitai ninga dibacha kitai minggu nya suba. Mega orang Ejip deka munaska bansa sida iya. Ethnic cleansing. Au, bansa Ejip deka munaska bansa orang Israel. Nya alai kitai ninga anak-anak mit dibunuh. Terubah iya ngasuh nama nya midwife ataupun midwife au. Yes. Bidan. Ngasuh sida bidan kitai ninga minggu nya suba asuh munuh anak mit nya. Ada anak mit orang Israel dalam dua umur empat taun eh ada sida iya ukai empat taun. Terus bunuh. Okay, tang anak indu simpan. Oh, it's a, it's a ethnic cleansing. Tang alah uh, orang bangsa Egypt enda nerima nya. Eh indu bidan nya. Nadai indu eh nadai anak dibunuh seduai lepas seduai nama kebuah? Lebuh seduai nangi ke Allah Taala. Tu kena aku ngibas mimit tu. Sida nangi ke Allah Taala. Walaupun hukuman Pharaoh, okey kitai nemu enti dia enda enda nerima hukuman iya nitih ke iya tentu iya dibunuh iya. Tang orang indu dua iku tu tadi bidan takut agi ke Allah Taala. Nangi agi ke Allah Taala. Nya alai iya enda ngasi ke Pharaoh. Tang taja iya enda ngasi ke Pharaoh kitai nemu seduai iya patut dibunuh tang Pharaoh. Enda munuh seduai iya. Bahkan seduai iya diberekat Allah Taala. Nama kebuah? Iya nya, ku aku tadi, rencana Allah Taala enda ulih diputuska kitai. Alright. Sometimes it may mean bad for you, nyai jai ba kita, tang Allah Taala mutalka nya manah ngagai iya. Kedua tadi kitai ninga laban uhh rancangan nya enda nyadi uhh kelimpah ari bansa Israel baka udah nyadi ulun sida iya, rancangan ke final tadi. Tebuka iya ngasuh semua anak orang Israel dilemaska ba Tasik Nile. Tang laban nya chukup merinsa ke bansa orang Israel. Tang Allah Taala mutarka pemerinsa nya nyadika penyelamat orang Israel. Kitai meda tadi patut iya Musa mega siku ari sida patut dilemaska ba River Nile. Sungai Nile, tapi Allah Taala nyelamat iya au lalu diambi ketuai pengunuh iya nya Raja Pharaoh puteri iya ke ngambi anak tu lalu diangkat iya lalu nyadi putera raja iya ga anak puteri putera meh neh 40 taun okay 40 taun iya nyadi raja eh nyadi putera. Udah nya kitai ninga cherita iya, okay, laban iya udah munuh siku orang Ejip laban iya iya enggai meda orang Ejip merinsaka bansa orang Israel laban iya nemu iya orang Israel. Ari ni iya nemu? Laban indai iya ngajar iya. Ingat eh, indai iya ke jaga iya. Indai iya madahka iya, madahka iya nuan ukai orang Ejip, nuan ukai putera, nuan anak aku. Nya alai ari aja indai iya, iya enda ngasi ke Allah Taala. Ingat kitai dalam bup Allah Taala eh Paul madahka Timoti, okey, Timoti ke ngerangika Allah Taala laban aja indi enggau indai iya. Amen. Nya alai kitai sebagai keluarga pasti kitai meri pelajaran ngagai anak kitai terlebih agi mai sida iya macha Bup Kudus, besampi enggau sida iya. Au train sida dalam peneka Allah Taala. Udah nya kitai ninga laban udah Musa munuh orang Ejip tadi, iya lalu ka ditangkap orang Ejip. Pero iya lalu lari. Kati madah nama kebuah lari? Nama kebuah iya enda madahka iya laban iya putera? Nama kebuah iya enda mai sida orang Israel ngelaban orang Ejip? Tapi rencana Tuhan ukai baka nya. Amen. Rencana Tuhan. Rari ari menua Ejip, nama gaga iya? Nyadi orang penyaga domba. Nyadi orang miskin. 40 taun iya putera, 40 taun iya jaga domba. Tiap-tiap hari jaga domba entua iya. Kitai nemu yakin Allah Taala meri iya bini, iya nya anak nama nya Jethro. Okay, meri iya bini. Diau jaga jaga domba Jethro 40 taun. 40 years sebagai putera, 40 years sebagai seorang penjaga domba. Nemu kitai penjaga domba? Penjaga domba tu meh orang ke chukup baruh status iya meh nya ba orang Israel. 40 taun. Nya alai kitai dia meda tadi. Nadai utai nyadi enti Allah Taala enda bekenan di serega nya. Tang ditu dalam ayat pemasuk ayat 2, 23 tadi, Allah Taala ninga ke sabak orang Israel. Iya nemu serebana orang Israel. Nya Allah Taala madah aku sinu sida iya lalu ka ka nyelamatka sida iya. Okey, nya alai kitai meda cherita dia. Maya Musa jaga domba iya 40 taun, enti kitai nemu dalam padang padang pasir tu, panas chukup. Api nyadi ukai nyadi penusah nya. Laban nya is a common, sometime got spark because of the nya panas, api nyadi kadang-kadang. Tapi sekali tu maya Allah Taala betemu enggau Moses, Iya ninga utai munyi tapi bunyi iya lain. Selalu iya iya enda kisah utai ke munyi nya. Is a utai nya common ah. Utai ke baka api api mit spark ti is a common laban menua kelalu panas. Tang kali nya iya nemu utai nya lain bunyi iya. Baka nya kitai menyadi kitai selalu ninga common kitai ninga ngajar ke preaching ke orang Indonesia ke orang Singapore orang dini ke common. Tapi tu ukai common. Iya ninga nya lain. Okay. Nya alai iya nulih berening. Udah nulih nyeli meh neh iya lalu mansang. Datai din pedai api. Tang pelik nya api nadai babas nadai kayu ke angus. Nadai babas, nadai kayu ke angus. Eh? Begini ba kitai. Enti kitai berapi, ulih kitai nadai kayu? Endo Josie ka berapi kitai mendu lauk belakang dia. Iya ke ngaga nama ku kia madah nama nya laksa. Ti nadai utai api panduk dia, kan nyadi laksa iya. Okay. Tentu bisi kayu, tentu bisi utai kena mau ke api nya betul nya. Tang tu nadai. Api bisi, kayu nadai angus. Babas nadai angus. Lalu Tuhan ngangau ke iya. Moses, anak lalu dampih nuan. Tempat ke nuan bediri nya ku iya kudus. Okay, maya Moses nama nya mansik, nama kebuah api bisi, kayu nadai. Nama pikir kita ngasuh Moses mansang kin? Laban kelainan iya. Tau? Nya ngasuh iya kin. Api bisi, kayu nadai, babas nadai angus. Okay. Nya alai Allah Taala madahka iya, Moses, tempat nuan bediri nya tempat kudus. Okay, agi kitai pulai kiak baru. Nya alai kitai ditu, kitai ninga panggilan Allah Taala ngagai Musa. Satu tadi, pun dia kitai macha tadi iya nya nadai utai begerak di dunya ditu enti Tuhan enda ninga serebana kitai, utai pinta kitai. Satu kedua, ada ke utai pinta kitai nya nitihka Iya. Alright. Enti kitai utai dipinta kitai aku menghadiri siti seminar ulih nama nya ulih ende iya. Iya chun ulih ende di di KL. Iya madah pinta kitai dengga gaga ke graf. Pinta kitai Allah Taala nurun baru enti iya bekenan kitai nya baru utai kitai begerak di baruh tu. So in other word mina bekenan di serega utai nya deka nyadi. Di dunya. Ukai munyi ko Patrick tadi iya madah kitai. Ukai semua utai pinta kitai nyadi mangga segera mi kopi eh mi kopi ga. Mi mi segera kopi segera. Enda ke nya iya. Okay. Nya alai laban Allah Taala bekenan. Allah Taala empu ninga seruan sida iya, serebana sida iya. Allah Taala madah aku sinu sida iya. Lalu aku ka ngelepaska sida iya. Okay. Lalu kedua iya kitai meda Musa dikangau ukai nyadi hulu balang. Anak Sarawak. Musa dikangau ukai beperang. Musa ukai dikangau beperang tang lalar Yesus dalam agi ari ayat tiga bagi tiga ayat satu ngagai enam. Au. Iya nanya, Sapa ngangauka aku? Aku Allah Taala, ku iya. Aku Allah Taala apai sida Moses, sida Jakop, sida nya. Aku mega Allah Taala diatu. Aku mega Allah Taala deka nganjung kita ngagai tanah ke janji enggau kita. In other word, Musa dikangau ukai dulu nyadi hulu balang. Tang Musa dikangau awak ke nemu agi sapa orang ngangau ke iya. Close relationship enggau Allah Taala, dampih enggau Allah Taala, nemu Allah Taala amai-amai. Nya utai ke ka Allah Taala. Ukai ngasuh, oh nuan kin mai orang beperang. Nadai bisi kita macha Musa mai sida beperang? Bisi? Nadai. Musa ukai mai sida beperang. Tang Allah Taala ngangau ke awak ke nemu dalam agi pasal Allah Taala. Alright bacha kita ayat satu ngagai enam. Aku meh nama nya. Allah Taala kena sembah apai nuan nama nya Abraham, Jakob sebuah nya sebut nya magang. Okey, aku meh nya diatu ngangau ke nuan. Aku meh ka mai nuan ngagai sapa? Ngagai tanah ke endur janji ku sida iya. So kan panggilan Tuhan awak kitai nemu iya. Nama reti tadi aku meh Petara apai Petara Jakob eh Mos nama nya Abraham, Jakob, Isaac nama kebuah? Dalam dia kitai selalu ninga Yahweh. Au. Dalam bangsa Israel, bangsa orang Israel yang penting sida nemu sapa Tuhan sida iya. Nya alai kitai meda chara sida nyebut nama nya uhh nyepil Yahweh pun enda penuh laban sida bebasa ke jaku nya. Enti uhh Musa kin sida deka nanya sapa ngesun kitu? Sapa ku iya? Yahweh, Petara Isaac, Petara Jakob, eh Petara Jakob. Nya ke ngangau ku kitu. Orang nya alai Allah Taala deka ngasuh Musa nemu sapa iya. Okey. Aku meda diatu ah minta ampun ah ulih jadi gereja bukai enda setuju enggau aku. Kadang-kadang aku meda diatu nembiak baru nemu Tuhan lalu ku lukin beperang enggau besampi kurang ngangkahka jari. Aku ingat suba menyadi-menyadi maya aku agi menyikutai dalam 80-an aku selalu mai bala nembiak. Nginjil aku madah sida iya, anang kita beguai ka nama nya numpang ka jari ba orang. Okay, yang penting kita empu peda kita empu. Bisi sekali aku mai bala ke Serikai. Au meh nya bala ti kita ka nemu sapa orang enggau aku iya nya Lawyer Beck anak anak Michael eh bala bala nemu ngagai aku Beck anak Michael Brook. Kenuai amai orang kin. Bisi siku nembiak aku madah aku brief sida iya, anang kita rajin cepat-cepat ka besampi ke orang. Au peda yang penting kita empu. Okay. Oh, kelalu gairah. Datai din apa agi the battling cat of hell. Besampi ke orang, enda meda pulai iya kena. Alright. Allah Taala ngasuh kitai nemu iya secara dalam agi. Apin kitai ngereja pengawa iya. Okay, that is the word. Nemu iya dalam agi sebedau kitai ngerejaka pengawa iya. Nya alai ditu madah Allah Taala ukai ngangau iya nyadi ke ulu balang ataupun general beperang. Musa was never called to be a general. Tapi iya dikangauka awak ke iya mai orang Israel pansut ari Ejip. Sapa ke maksud ke orang Israel? Ukai Musa, kuasa Allah Taala. Amen. Kitai meda berapa mukjizat ti gaga Allah Taala. Baru barulah orang Israel maksud. Okay, the next one. Orang Israel ngasaika pemerintah lalu ngangau enggau sabak. Okay, dalam ayat 2 23. Munyi ku aku madah tadi. Sida ngasaika pemerinsa sida. Sida ngasaika sida nyadi ulun, baka ulun orang. Nibuh ke baka ulun, diatu orang deka ngaga ngapuska bansa sida iya. Enggau sabak. Sabak kangau ko kitai Iban. Ya. Cry out to the Lord. Okay. Allah Taala ninga. Allah Taala sinu. Lalu Allah Taala ngangau nurun ngangau ke Musa ngasuh Musa kin. Alright. Next one. Tuhan ke sinu ninga kangau sida. Kingat ke. Laban sida ngangau enggau ati ti chukup baruh. Again, enggau ati ti chukup baruh. Main ni kitai nemu sida ati chukup baruh laban sida ada chukup nyuka baka hamba ulun orang Ejip. Enggau sabak sida ngemaruhka ati sida ngagai Allah Taala sida iya. Ngagai Allah Taala sinu ke sida iya. Nyadi penting utai didinga kitai ditu ditu menyadi pagi kitai tu belajar kitai pagi tu menyadi nya Allah Taala mesti sinu ke kitai. Mesti nemu nama kebuah kitai minta utai. Alright. Baru Allah Taala bekenan. Allah Taala begerak. Au lalu merekat kitai. Sekali aku minta ampun aku nyebut pasal gerija tu. Aku ingat kenu kami sembahyang suba ba menua eh ba belakang dia endur sida NEP. Ah kami ngangau ke Allah Taala. Aku mah selalu madah ke NEP enggau bala sida iya. Sampi indu sampi indu pulai ke. Diatu kitai merisa. Au kadang-kadang ah nama sembahyang tuduh ba rumah sapa tanya ah EP macam tu. Eh NEP. EP agi mit. Umur dia bambi ke nama tu? Bambi ke beledi. Betul nya? Benung semayang ke betul tu ai. Oh kami begangkat baru ngambi ngambi nama nya? Ngambi beledi nyambar ai. Sampi tu. Ditu kitai meda Tuhan ke sinu ninga kangau sida iya. Alright. Tuhan chukup sinu ke sida iya. Laban Tuhan udah bejanji dalam dalam Genesis bagi berapa hari nya neh? Genesis bagi 40 46 ke something like that. Alright. Anyway, nya aku ningat ke verse nya. Ya Allah Taala bisi madah. Anang takut nengkin Jacob ke iya. Alright, anang takut nengkin laban aku deka ngemesai ke bala kita. Aku deka ngangkat ke kita nyadi bangsa ke dibasa orang. I will make you a great nation. Ya, ku janji Allah Taala enggau Jacob, apai Israel. Siti agi aku deka nyelamatka kita. Nya alai diatu laban Allah Taala ngangat ingatka janji sida iya. Okey nya Allah Taala Tuhan sinu ke sida iya, kangau sida iya laban Tuhan nemu janji iya enggau sida iya. Okey nya alai baka nya kitai bala menyadi. Kadang-kadang kitai ngangau okey tang kitai tujuan kitai ke enda betul. Siti semina aku aku enggau ari nya. Kitai selalu sebana-sebana ke nama kebuah enda orang enda enda ninga eh Tuhan enda ngangau enda ninga ke kangau kitai. Siti tanya iya nama tuju nuan. Why you ask? Enti tujuan nya ngagai nuan empu memang Tuhan enda ngangau enda ninga ke kitai. Ya tang kangau kitai nya untuk Allah Taala Tuhan deka. Berekat kitai lalu kan ngasuh te nya nyadi munyi ko tusui kitai selama tu baka kami ke di Kim Hing nya. Suba kami endur kami sembahyang chukup pedis alright mai air ujan begiga ke nama nya uhh beledi betabun ke ai ujan udah nya aku madah ke uhh sida ti besampi ti endo ka kitai bulih duit mimit ngatur nyuri utai ditu. Lalu iya ipi madah aku bisi pastor pia ka pos duit ti kosong. Tah teruk mai pi utai nya nama nya atap enggau nadai dinding semua utai jai nya pia neh. Nya alai kami besampi Allah Taala merekat kami duit mimit lalu aku meli perengka lalu nya lalu kami sembahyang ba kapos. Kapos nya ukai tau tutup nya weh. Orang mansa meh kami enggau kami sembahyang. Okay laban nya kapos. Nya mereka sida aaa sida nama nya sida kimin besampi kitai. Anang enggai besampi. Awakka Allah Taala merekat sampi kitai. Enda lama udah nya kitai diberekat enggau semayang tu. Tu taun ketiga lalu tempat tu diberekat orang ke kitai 5 taun kontrak. Lalu nya alai pangan kitai eh ke manah ati orang ke ngangika Allah Taala nyua tu ke kitai. Ukai nyua tu ke kitai aja mega maya api tu ke kitai. Mina ai ja kitai empu mayar. Eh, ai ja kitai empu mayar. Laban aku enda kala beri ngagai iya. Nah nya meh semua utai ke beri ke iya mega malu ga kitai neh. Kitai empu menanggung ke da. Okay. Nya alai tadi kitai ninga, Allah Taala ninga ke sampi kitai. Enti kangau kitai betul. Munyi ku ku ari pun tadi. Kitai ngangau enti Allah Taala bekenan, Allah Taala deka merekat kitai. Ke diatu, orang Israel ngangau ke Iya, minta tulung Iya. Iya ingatka janji Iya satu, Iya mega bekenan ke utai sabak sida iya. Lalu Allah Taala nurun ngangau ke Musa, awakka Musa mai sida pansut ari menua Israel. Next one. Tuhan kediri empu ngagai Musa dalam daun api. Ha? Maya Allah Taala ngangauka Musa, Iya empu nurun ngagai Musa, ngangauka iya. Munyi ku utai disebut ku ari pun tadi. Ngangauka iya ngena bara api ke nadai nadai angus. Bara api bisi ukai bara api, bara is not is not right. Daun api, yes, daun api. Daun api tang nadai utai angus. Chara Allah Taala ngangauka alai Musa. Uji kitai merening, nama kebuah neh api bisi kayu enda angus? What do you think? Why? Yeah, you may say, nya kerja ajih Tuhan. Yes, correct. Kerja ajih. But what do you see here? Nama utai dipeda kita ditu? Api bisi, kayu nadai. Kitai meda ditu neh. Allah Taala enda begunaka kayu ngidupka api. Amen. Allah Taala mega enda begunaka kitai nulung Iya. Iya ngaga utai, iya utai nya nyadi. Enda nguna kayu api. Ke nya iya baka sampi menyadi ku Mike eh Mister Tan. Iya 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 ngaga dunya. Au. Nadai utai kena iya ari zero. Tan ke sapa Patrick Nyulut. Okey. Okey nya iya. Kadang-kadang kitai ke nama nya ka ngang ka nulung Allah Taala konon. Awak kitai ni nyadi no need. Okey. Enti Allah Taala ka utai nya nyadi ni buah enda nguna ba enda nguna lampung kayu iya ngidupka api nya. Api nya bisi, lampung kayu enda angus. Reti nya tadi, kuasa Allah Taala enda begunaka kitai mantu Iya. Yang penting kitai ngasika siti aja. Reti warna kitai oh enda nulung iya kitai lalu ngeleka tu nya. Ukai ke nya iya. Kitai ngasika enggau la panggilan iya. Okay, baka Musa. Okay, Musa ngasika iya. Nemu sapa iya nya ke ka Allah Taala. Okay, iya enda minta bantu Musa. Okay, minat Musa ngasi ke utai ke ku iya. Ngasi ke iya lalu kin mai orang bansa Israel pansut. Aku ti ku ngajar nyadi aku enggai nyebut enggai ku I am very sensitive au. Musa never never save them. Correct ya? Sapa save sida iya? Allah Taala empu. Amen. Mina Musa diasuh Allah Taala mai ira pansut. Allah Taala nguna ke Musa. Au awak sida pansut ari menua Ejip. So, Allah Taala enda nguna pertolongan kitai. Yang penting kitai ngasi Iya, pechaya. Next one. Tuhan ke tempat kudus nya nunjukka kuasa enggau pemerintah Iya. Allah Taala madahka iya, Musa, buka ka uh, nama nya kitai selipar nuan ataupun buka sandal nuan. Laban tempat nuan bediri nya ku iya tempat kudus. Okey. Nama reti tempat kudus kitai? Nama reti tempat kudus kitai? Diau sunyi, solemn. Tempat kudus nya menyadi tempat Allah Taala ngayanka kuasa Iya. Amen. That show His power and His majestic on that holy ground. Oh, ajar jaku orang putih. Laban ba tempat kudus nya lah Allah Taala nunjukka kitai, madahka kitai nya meh tempat ke suci, tempat bekuasa, tempat memerintah Allah Taala. Ya, that is the meaning of tempat ke kudus. Holy ground. Buka kasut nuan, Musa. Tempat nuan bediri nya ialah tempat kudus. Alai tempat ke bekuasa, majestic and power of God. Alai deka ke deka diba nama nya ditunjukka ngagai kitai. Alright. Next one. Baka ni ku Allah Taala madah ke munyi ku aku ari pun tadi. Baka ni ku Allah Taala madah ke ngen sapa nya ngagai Musa sapa iya. Aku meh iya ke dulu ayat 6. Aku meh Petara apai Abraham, Isaac, Jacob enda pia ke? Aku meh Petara sembah sida iya. Aku meh Petara kita diatu. Aku mega Petara ka datai ayat 8. Laban aku ka ngemai kita ngagai tempat ke dijanjika aku. Which mean, Iya Allah Taala suba, Iya Allah Taala diatu, Iya meh Allah Taala ke ka datai. Amen. Nya utai ke patut ditemu Musa. Satu, sapa Iya. Kedua, Iya meh Allah Taala aki ini iya diatu deka ngulu sida. Kingat nyadi, Allah Taala nyadi ukai semina diatu aja. Allah Taala deka mai kitai forward ke ke depan. Allah Taala deka mai kitai forward ke depan. Yang penting we will be there with him in his glory. Amen. Nya utai ke chukup penting bagi kitai. Furthermore, utai ke ka datai kitai menyadi Allah Taala deka ngiring kitai. Aku minta kitai besampi ba ketu ba gerija kitai. Tuhan prosper our church ukai just in member but awak ke bala kitai diberkat agi ari jaku iya. Eh, ari jaku iya. Kitai nemu agi sapa iya dalam agi. Tadi uhh Patrick madah every morning sida bisi bisi nama nya bisi uhh zoom quiet time. Correct ah Patrick ah? Ya. Aku aku challenge bala kitai menyengkau Patrick. Bisi quiet time kitai pagi hari. Bisi masa kitai masa what do you call that? Masa teduh. Saat teduh. Saat teduh lah. Saat teduh. Ha? Saat teduh. Bisi ka kitai. Bala menyadi tiap-tiap hari ku ngepost ga kita. Okey utai utai dibaca aku nya, nya meh saat seduh eh seduh. Teduh. Teduh aku. Ya, tepat ya. Ya. And then I try to journal it in Iban and I share. Ukai kita aja benefit menyadi, aku benefit mega because first thing when I read it, maya aku macha nya menyadi, aku diberkat Allah Taala. So what the Lord has blessed me, I bless my brothers and sisters. Okay. Yang penting terlebih agi baka kitai ke kangau orang nama nya ngajar jaku Allah Taala. Allah Taala bejaku enggau kitai dulu baru kitai ulih mai nya ngagai orang. Amen. Ukai head knowledge. Some preachers there very good in head knowledge, maybe they have masters or even even a doctorate in theology. But can they bring it to their hati? Which theology, academic speak to the academic, that is mind. But heart, emotion, speak to emotion orang. Hallelujah. You believe that? Alright. So, nama ti disebut Allah Taala kitai, nya meh diberkat ngagai orang. Alright. Nya alai kitai mesti bisi masa teduh besampi orang ngagai Allah Taala. Okay. Nama utai ke Allah Taala nyebut ngagai kitai sehari tu. Alright. Nya meh utai dikongsi kitai ngagai orang. Ya. Allah Taala meh bekuasa. Allah Taala meh ke mulia. Allah Taala meh ke pemerintah. I'm talking about His Majesty. Ya. Nya meh Allah Taala kitai. Sekali agi aku nyebut, Musa ukai deka enggau nyadi ulu balang. Tang Musa deka enggau ngambika nemu dalam ti sapa Tuhan kitai. Ngagai kitai bala menyadi, kitai patut nemu alright sapa Tuhan kitai. Baru kitai ulih munyi ku madah, anak kitai terus ka oh bedau nemu nan nama lalu kitai ka besampi ke orang konon tadi orang terendang. Okay, that is not the way, right? Unless I I know when I say this many churches will not agree. Ya, mayuh enda agree laban madah enti kitai besampi ke orang, orang telentang. Biak pun tau Allah Taala nganjung kitai yes. Tang orang ke danjung kitai kumbai kitai rasul Allah Taala. Ya Allah Allah Taala ya. Does he know he's God that thing? Nemu iya orang ke nganjung iya. Nya lalu menyadi kitai belajar oh kitai nemu agi serem dalam iya. Sapa Allah Taala kitai bedau kitai merekat orang bukai. Okay, aram besampi kitai. Allah Taala Kapai kami di serega, terima kasih Tuhan ke jaku nuan. Apai, kami ka nemu nuan mendalam agi Allah Taala. Awak ke kami Allah Taala ulih diguna nuan nyadi ke saluran berekat nuan. ngagai orang bukai. Terima kasih ke ajar nuan sehari tu Allah Taala. Laban nuan madah mina surga bekenan barulah bisi pergerakan di dunya ditu. Iya nya Allah Taala nuan bekenan ke utai pinta kami nitihka peneka nuan. Terima kasih ke jaku nuan hari tu Allah Taala. Berekat ke nya tu lalu berekat ngagai tiap-tiap iku kami ke bisi ditu. Laban tu Apai pinta kami Allah Taala dalam nama Jesus Kristus Tuhan ti pelepas kami. Amen. Terima kasih.